ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯁꯦꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯅꯇꯩꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯆꯧ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯔꯣꯕꯣꯠꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯏꯌꯦ, ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯂꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯄꯥꯡꯂꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯍꯣ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯝꯃꯤꯀꯣ, ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯖꯣꯂꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯃꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕ? ꯑꯆꯧꯕ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯀꯌꯥ, ꯅꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯅꯃꯧꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯗꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯦꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ, ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯣꯂꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯤꯜꯂꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯖꯣꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯂꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯅꯤ ꯖꯣꯂꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯛꯇꯣꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯖꯣꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯐꯩꯕ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯕꯦꯝꯃꯩꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯆꯩꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ, ꯅꯊꯧꯅꯗꯅ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯈꯥ ꯁꯦꯡꯂꯦꯅꯦ, ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ? ꯅꯃꯥꯅꯧꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯂꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫
Jolly Tambalgi wahayduda mai hauba makai sauraduna thoklai aduga Jollyna imadi kayam takpi tamirakpajano aduga amana noigumba phije phigai setpi noiga aigi imaka changdamnaba yaroi asi hairaga Jollyna Tambalbu ilae Tambal khongpham chahaudaraduna turakpadagi Mangolgi yumbi amada makoktu hisile Tambal laibakto khara stoktana I thokle nganba school asinduna thoklakpaga mapa chanaroduna matai mana mamabu inbada uraduna nganba yam thona sinsilakduna mamabu hogatpirae Tambalgi laibakta I khara thokpado urubadagi nganba stawningmana matai mada nganglai kaiginu itaima imabu inthuridi imase suaitu asuna matai mada haizarae Jolly kaisu thausadana hairae Sibu sihaududa farabane asumni yam usitana hairae matai magi wado tabadagi nganba sawningladuna Jolly ba amu nganbana inthui aduga nganbana khangbra imada inthobagini Jollyna khangni leiramu namana chapuna hatokpi bataridana asi aiduna yam sauna changsilakduna Jollyna nganbabo mamaida khupakna nirak thare Tambalso mamabu khamdoklubada Tambalbo masamlaktana chinglaga namsinduna phubirae nganbasu sawningladuna Jollygi mamaida khupakna nirak thajilai aduga nganbana itaima namana bana waraktabagi haunabi makumane masak khangsilaktabado aikhogi mungsidari yaroi asi khangjil Jollyna he anga khangniba ngasina kaishulitaba nangna aigi maida khupakna thabiyabra phai aina kaidoba ngamge haido yengo asi hairamlaga Jolly yam sauna magi kada changke Jolly makhoigi ka hek yobaga malemda call dauduna kapsinnarai Jollyna da nang kai lege nang thabak loiredi lao ayumsida ithanta laiba ngamloye ayumsida ithanta laibase kire lao ibani kaidana ma chatkrese malem yam pakhanai rei hai kaidoba kirino ima hoiso leidi tudi Jollyna noina masine aina kirise asana nganba amadi Tambalna haidaba ngangdaba kaya hena tanjinduna malemdo kaukre malem phone thamkibaga Jolly akhaba minu amano I aduga Jollyna phai khangnidana ai kanano haiba masak mana khanghange kaisu leitaba chera ani phawa chaba ngamdaba angang mana aigi maida khupakna thaba thabagi laman karamna singlakpage haibado yengo pigai setpi nangna asumna machinda tatna sonjai Tambalgi laibaktagi tarakliba isingado nganbana tapna taithokpiduna nganba kapjari Tambalna matomba nang school chalo ima kaisu tawdreda asumna Tambalna nganba ba themjinbirae nganbana yani ima ai ma thatokduna school chatpa ngamle ta jaw holakpaga itaimase ima phubagi itaimasu ta jawna phonge asi haiduna nganba kablai Tambalna nganba ima kaisu tawdresidi aduna icha school chalo school laktabada ojana icha da chaibiniye asumna machapo themjinbirae nganbana chatlaroigi ima ai chatkhraga itaimana amu ima phubiradi aduna ai ngasidi school chalaroi ta jaw lakpaga aina haidoktoine ima adugane ima phubagi itaima phondoine ima ai ngasidi school chatlaroige ta jaw lakpa ngairage asi hairae Tambal machagi wakalda matai mena mabu phubikini haibasi chusinkibada khanpham khangna ware Tambal no fetaraga nganbagi makokta nusina nanbirae aduga Tambalna icha school chatlaba imane kaisu tawroroye asi haiduna machabo themjinbirae aduba themjinjarabasu nganbadi yaba kauba leitre Tambal amadi nganba wari kya sanaduna leiringai malem thangal-dagi changlai nganba malem lakpa urubada ima ta chawlae tu asuna no fetaroduna Tambalda yenglamlaga nganba malemda matai mena mama phukibado tamge haina chensinge